أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 20 tarík, 12 mac, 2025. Aijjar din óilde cónibar. Onorár muúntu Arkanor bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Toi foóila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé ziín Mog bagi ókkol asé, híine de asé Arkan Rohingya Salvation Army re fura duniyar muúntu hóraf banaibálla bóliyaré ziín Mogor midiya ókkol asé, híine kucíc gorédde, híinor babote kessú hotá hoiyúm bóli acá gorír. Toi Arkanor zobinor bútore militari kaunsilor loráir zoriya ar Mog bagi ókkolor loráir zoriya mazor dormiyanor mazé sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol gáil ódde, din bodin moredde, híinor babote kessú hotá hoiyúm bóli acá gorír. Aró Arkanor zobinor bútore ziín musolman ókkol asé, Mongdur mazé musolman ókkolor uore Mog bagi ókkole zai zulum ottasar ókkol gorédde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecóttun kessú manúic ókkole Mog bagi ókkololla bóliyaré racon ókkol, háiddo ókkol, saman ókkol aníbolla bóliyaré kucíc gorédde, din bodin mehénnot ókkol gorédde, héndilla kessú maincóre de asé Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé de, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí foóila cúrur mazé ziín Mog bagi ókkolor midiya asé, Mog ókkolor ziín midiya ókkol asé, híine Arkan Rohingya Salvation Army mujahidin ókkolor uore misá zúça elzam ókkol ziín lagadde asé, ziín niki Arkanor zobinottún Mog ókkolore ar Mogor maiyafuain ókkolore dóri dóriyaré de asé rep gorér, hórafi ham ókkol gorér Arkan Rohingya Salvation Army, hén hoiyaré Mogor midiya ókkole lekkédde dahá zar. Hás gorí din bodin de asé Mogor midiya ókkole misá zúça elzam ókkol, dhoilla dhoilla elzam ókkol lagaiyaré accíl de asé yar age lóti. Ehóno de asé fura duniyar muúntu zanaibálla bóliyaré Mogor añctho doccó foijjonto midiya ókkole kucíc ókkol gorér, ARSA re fura duniyar muúntu hóraf banaibálla bóliyaré. ARSA ye hóde maincóttu dhahaiti goré, awam pablik ókkolottún hóde dhoilla dhoilla guru sóol ókkol loi zaiyaré hóde ARSA ye hábele, ar de asé ziín Mogor maiyafuain ókkol loi zaiyaré murar mazé de asé hórafi ham ókkol, burai ókkol goré, hén hoiyaré Mogor midiya ókkole lehédde dahá zar. Ar de asé zendilla niki itará lekédde iín de asé Rohingya koumor bekkún hélaf. Rohingya koumor loiyaré bekkún uldha. Ziín niki Rohingya koumore gorédde asé, ziín niki musolmanor mozlum maa boinindóre de asé loi zaiyaré Mog bagi ókkole rep goré, zibá zalem sorkar accíl, sorkar híbar thaimot tó zalem sorkar ar musolman de híanolla bóliyaré, añárar dórmor forok góliyaré de asé, añárar zulum goijjé, ottasar goijjé. Ehónor thaimor mazé zibá Mog bagi asé, ducmona bagi zibá asé, híba añárar musolmanor maa boinindóre de asé rep gorér, doriyar soror mazé de asé, 2024or mazé gura gura masum ókkolore de asé dron hámla gorí de asé, cót cót manúic ókkolore de asé cóhid gorí félaiye Arkanor zobinor mazé. Toi yá Mog bagi ókkole híin de asé uldha ARSA freedom fighteror uore tuli dedde dahá zar. Hás gorí de asé añárar koumor bútore, ziín Rohingya koumor bútore fura duniyare zanai fare de manúic ókkol asó, onorá zanai do, zibá AA asé íba, zibá Mog bagi asé íba terrorist buli hoiyaré, arekbar de asé onorá zanai dibálla kucíc goró. Hás gorí de asé ziín Arkanor mazé mujahid ókkol, mujahidin ókkol ziín niki Rohingya mozlumor hókolla bóliyaré, mozlum koumor azadilla bóliyaré kucíc gorédde asé tarár. Toi mujahidin ókkolor uore misá zúça elzam ókkol Mog bagi ókkole, misá zúça elzam ókkol Mog bagi ókkole din bodin lagaiyaré aiyédde asé, aró dhoilla bodhoilla hoiyédde asé, hás gorí híinore de asé añárar koumor torfóttun abbar wapes juab diya, hítarare de asé abbar bek juab diya zoruri mone gorí añí. Toi aró Bormar bútore, Arkanor bútore militari kaunsilor edde ar Mog ókkolor ar bagi ókkolor loráir zoriya mazor dormiyanor mazé sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol beca beci din bodin morar mazé asé, ar militari kaunsilor torfóttun Mog bagi ókkolore beca beci hámla gorar mazé asé yó, militarir torfóttun hámla goríyaré zaibo hoódde héndilla dahá zar. Aró Mog ókkol ziín bagi parti ókkol, ducmon ókkol asé, tarár torfóttuno militari loiyaré lorai goríbolla bóliyaré tará yó toiyari mazé asé, hén hoiyaré hoódde dahá zar. Honó hálotor mazé militarir torfóttun ziín bagi ókkol asé, Arkanor bútore, Bormar bútore, tarare de asé, zetodin de asé dóngco gorí no fare, zetodin de asé hálak gorí no fare, etodin foijjonto lorai bondo no goríbo. Aró búçor baade lota zobordos goríyaré militarir torfóttun háwai hámla ókkol goríbo, hén hoiyaré hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí aró Arkanor zobinor mazé Mongdu adde Busidongor mazé Mog bagir torfóttun musolman koumore, ar de asé kessú Murung koumore hondilla zulum ottasar gorédde hén óile, ziín niki musolman ókkole murat zaiyaré háde manúic ókkol asé, gas tas haçiyaré, héndilla maincóre murat zaito no der. Ar ziín duandara gorí háde héndilla kessú maincóre de asé Mog bagi ókkole duandara gorí ar háito no der. Ar de asé ziín duandara gorí ar háde manúic ókkol asé, taráttun de asé dhoilla dhoilla hásilor nam loiyaré de asé beca beci Mog bagi ókkole gunari ókkol lodde héndilla yá hoódde dahá zar. Toi ar de asé ziín gari tari loiyaré dhoilla dhoilla zagar mazé kessú manúic ókkole bára tára mariya háde héndilla kessú manúic asé, híinoré yó Mog bagir torfóttun zulum goríyaré, karfiu soler hén hoiyaré, rastare bondo gorí diyaré, gari gura solibólla no der hén hoódde yó kessú maincé zana de dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé zibá mozlum koum asé, híba zalem sorkaror taáti zulumor mazé accíl, thaim soler de ibár mazé yó Mog bagir torfóttun Arkanor zobinor mazé ziín musolman ókkol asé, ziín de asé Rohingya koum asé, híin de asé Mog bagir torfóttun beca beci zulum ottasaror mazé ehón foijjonto asé. Toi aró Bangladec de Bormar border elakar mazé kissú kissú manúic ókkole sáñt diyaré Mog bái ókkolólla átiyar ókkol, uniform ókkol, dress ókkol, ar soilfat ókkol, tel ókkol, moris ókkol anédde, héndilla kissú manúic ókkolóre Bangladecor sorkaror torfóttun greftar goijjé. Honó hálotor mazé zendilla niki Mog bái ókkolólla zin saman ókkol, dhoilla dhoilla cisbis ókkol anédde manúic ókkol asé, taráre de asé Bangladecor sorkaror torfóttun maf no dibo, taráre de asé dinottú dine zobordos gorí aró sáza gorí zaibo hoi Bangladecor sorkaror torfóttun. Toi hás gorí Bangladecor estániyo manúic ókkolór fúañti zin sáñt diyaré Bormar mazé Mog bái ókkolólla malamal ókkol anédde héçe bútore añárar koumor kissú miyal asé, ítararé Mog bái ókkolóre cisbis ókkol, Mog bái ókkolólla saman ókkol loi zadde héçe añárar koumor sáñt asé, hén hoiyaré de asé kissú maincé hoódde dehá zar. Hás gorí de asé añárar musolman koum zin asé, Bangladecor manúicoré añára onurud gorír, Arkanor zobinor mazé zibá zalem sorkar accíl híba de asé añárar musolman de híanolla buli aró zulum goijjé. Añárattún 10-15 lak foijjonto Bangladecor zobinor mazé de asé añára nizor imanoré basaibálla buli aró nizor janoré basaibálla, maa boinor izzotoré basaibálla buli aró Bangladecor zobinor mazé añárar koum hijrot goijjé. Hás gorí onorár decor mazé bout bosór táki, beca beci cúkuriya. Ar de asé onorár decor mazé añára táibolla no sai. Añárar mujahidin báiyainde, añárar átiyar dojide báiyainde de asé Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla buli aró din bodin kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorér. Faro de óile onorá taráre support goró, taráre modot goró. Allar waste zibá zalem bagi, zibá ducmone bagi asé, híbare onorá modot no goríba buli, onorá híbare sóhojogita no goríba buli añára acá gorí. Hás gorí añárattún onorár decor mazé bout bosór ói giyói, añárattún beca beci corom lager onorár decor mazé táite, onorár ekkán gura dec sáhara diyé de híanolla buli aró Allar hañsé beca beci cúkuriya. Hás gorí añárar decor mazé añára wafes zaito sai. Toi añárar hók otodin foijjonto añára no faiyum, zetodin foijjonto añára rokto diyaré, añára de asé nizor janoré kurbani diyaré, nizor maloré kurbani diyaré de asé jihad no gorí Arkanor zobinor mazé, hétodin foijjonto añárar hókore añárar honikka no dibo, añárar azadiré añárar honikka no dibo. Zendilla niki Bangladecóre azad goittí 30 lak foijjonto manúic ókkol de asé Bangladecór zobinor mazé cóhid óiye, héndilla de asé Arkanor zobinor mazé yó añárar koumor bútore héndilla kissú manúic cóhid óibolla buli aró nizor wotonore basaibálla, maa boinor izzotoré basaibálla buli aró kucíc gorédde ze báiyain asé, añára fottí zone hé báiyainore musáda goríyum. Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonoré Arkanor zobinot zaiyóre musolmanor izzotoré basaibálla buli aró mosjid madrasa ókkol zin añárar gór bari ókkol furai di félaiye hínoré abbar wafes baniyóre, somaj baniyóre Allah tái faribálla toufik nosib gorouk. Hás gorí Arkan Rohingya Salvation Army din bodin de asé Mog bagi ókkol loi aró de asé Mondu edde Busidongor mazor dormiyanor mazé de asé beca beci lorai ókkol gorér. Mog bagi ókkolor zin gáñthi ókkol, fahara gór ókkol asé, hínoré hámla ókkol salar. Din bodin de asé Mog bagi ókkol morer, ARSA r báiyain de asé din bodin kamiyabi mazé asé, alhamdulillah. Hás gorí aró Rohingya koumor bútore dhoilla dhoilla gurufór báiyainde yó din bodin beca beci kucíc ókkol gorér Arkanor zobinor mazé wafes zaibálla buli aró Rohingya koumor hókore de asé azad goríbolla buli aró zendilla gorí ARSA ye kucíc gorér, héndilla oinno partir báiyainde yó kucíc gorér, becor hom. Añára acá gorí fottí uggwá parti ettefak óiyore, ettehad óiyore, ARSA r fúañti sáñt diyore, bái bái boniyore, musolmanor azadilla buli aró onorá kucíc goríba buli acá gorír. Aró Bangladecór muhajir refugee camp or mazé hókkani ulamaye keram ókkole wazor mahfilor mazé, wazor moidanor mazé Rohingya koumore jihadot zaibálla buli aró nizor maa boinor bodol loibálla Arkanor zobinor mazé zaiyóre de asé jihad goríbolla buli aró beca beci boyan ókkol gorér, beca beci talim ókkol dedde dehá zar, alhamdulillah. Ar din bodin dhoilla dhoilla decor mazé añárar maa boinor izzot ókkol dóngco ói zargói de, maa boin bepordar mazé zargói de, hínoré rukíbolla buli yó añárar koumottún beca beci tarare dawot ókkol dibolla buli aró ulamaye keram ókkol de asé baire de dehá zar, alhamdulillah. Hás gorí de asé añárar maa boinor izzotoré basaiyore, hás gorí añára acá gorí fottí zone fottí zonor boinore de asé izzotor sáñte rakíba buli acá gorí. Toi hás gorí Arkanor mazé zin jihad gorédde báiyain asé, mujahidin ókkol asé, kafer ókkol loi lorai gorédde ze báiyain asé, Allah pake fottí uggwá mukabelattún, fottí uggwá loraittún tarare zitar, alhamdulillah. Nizor azadilla buli aró nizor wotonor mazé, foriyar decor mazé zuri zuri táa no fare. Hás gorí Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonoré nizor wotonor mazé zaiyóre musolmanor azadilla, Rohingya koumor hókolla buli aró lorai gorí faribálla, jihad gorí faribálla buli aró kobul gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.